Muhammadu nyɛla ʒirilana. Ʒirilana? Yɛlimaŋli maa bɛ ka ʒiri maa bɛ ka o na bi yaagi o noli yɛli shɛli. Anabi tuuntali, Iin, anabi tuuntali. Bo n-nyɛ anabi tuuntali? Ka wula ka ti Daanab Muhammadu daa tahi o tuuntali ŋɔ? Ti daa mi li la Bilal bee Maka sinii. Dimbɔŋɔ zaa nyɛla a ni paya nyara ka wumdi shɛli Dagbanli ni. A daa pun nya sinii ŋɔ silimiinsili ni, laribu, biɛŋgbɛhili ni bala pam. Pumpɔŋɔ Dagbanli ni, wula ka o yɛli ŋɔ lahi kani? Amaman wumma. Ŋun lee mali yaa pumpɔŋɔ, a dabba bee a duuma kam? Yɛlimi ni Hubal nyɛ a duuma, yɛlima! Lala biɛhi yɔhi maa ni ka ti ku be, ka Naawuni ti pii ninvuɣ so ti ti na, ka lala maa ni ka ti niŋ iimaani. Muhammadu, Naawuni tumo, ŋuni n-ti o lala yiko. Naawuni n-tim Muhammadu na ni o ti nyɛ nambozobo zaŋ ti daadama. Ti yɛn niŋla binshɛli ti yaannim ni bɛ nya. Ti yɛn kula Muhammadu. Tomiya! Zalikpan shɛŋa Anabi ni zaŋ zaliya m-bɔŋɔ, Miriya ka yi liri paɣiba, di liriya bibihi bee ninkurigu. Tummiya la ninvuɣ shɛb ban tuhiya bee n-kariya yihi, ban zuyi daariziki n-zaŋ li ka di lɛbi buni ti ba. A ni nyɛli bɛ ni kɔhiri kasɛti sitɔɣu kam ni da. Di zaɣ bɔbili maa lee be Kuitiri Productions, Bolli Paaki kurili ŋɔ shee, Gate 2. A ni be luɣ shɛli polo kam ka wumdi molo ŋɔ, a yɛda a dali, bɔhimi di yɛla. Piimi sinii ŋɔ nti di anfaani ka kpaŋsi ka di tabi yina. Anab tuuntali, Anab tuuntali, sɔŋmi musulinsi, sɔŋmi musulinsi. الرحيم وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم لمن عندنا تسوه عندنا عباده نازل في نبوه عندنا عباده na n-chɛ ti taali domin a chaɣ ti be o ni zo shɛli nambɔɣu puuni na n-chaɣ ti be o ni chani paɣ shɛba ni na n-chaɣ ti be o ni yɛn zaŋ shɛli niŋ alizanda puuni zuŋɔ ka ti boli Lailatul Qadr zuŋɔ n-nyɛ Lailatul Qadr piligu Anabi yɛli utulubuha fi ashri awakhir utulubuha fi witiriha Ni ti bom Lailatul Qadr pii shɛli din bɛ di nyaangi maa ni ti bom li dabisi gaŋ gaŋ la zuŋɔ nyɛla pishi ni yini yuŋ zuŋɔ ka ti boro pishi ni ata dali yuŋ ka ti lahi boro pishi ni anu yuŋ ka ti lahi boro pishi ni ayopɔin ka ti lahi boro n boro la hali Chuɣu ni zaɣ da yuŋ. To amaa bia maa ŋun zaasa m mabia zuŋɔ mi ka lom soli n-si zani ni a chaŋ ti niŋ katari. Ti nyɛvili n-chaŋ maa zuŋɔ ti mali biɛhi pishi dabiɛm beni. Ni loori kanna loori kanna biɛɣuni ka ti yɛn gbaai biɛɣuni ka ti yɛn gbaai. Loori bi kanna zuɣu daa pishi walahi ti yɛli ni chaŋ shɛm maa ka buɣa daa chɛ ti niŋ katari zuɣu ti viɛlimi ti tuma yahudawa ni yɛ ni bin kparila bɛti makdis magrib ni puhiri jiŋli ka nasaara nim yɛli ni ka bɛ kpari wuntaŋ puhili n-jɛli bɛ jɛma ka ti musulinima ka ti yɛn ti kparila di bini ka di wara ka di zuɣu bini bɛ tuya di wara wa laysa al-birr an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib paɣa le waa din kpa Bait al-Maqdis n-puhi jiŋli n-le waa din kpa wuntaŋ puhi n-niŋ a doli doli Isa n-le a ni kpa ka pa di kɔŋko nyɛ tuun viɛla laysa al-birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib ka di nyɛ biri ka di kɔŋko nyɛ tuun viɛlli pa di nyɛ n-duba Naawuni jɛma a nyɛ tuun viɛlli tuun suŋ albir bir a gaɣasi duba naa jɛma bir a gaɣasi duba naa na gaŋtali. Ka doli Anabi sallallahu alaihi wasallam binshɛɣu kam din kana ka a doli ka o kana ti wuhi a bɛ ni booni shɛli tuun viɛlli amaa kpa bɛ ti baŋ puhiri jiŋli ba zaɣ viɛlli ba di nyɛ zaɣ viɛlli zaɣ viɛlli maa nyɛla binshɛɣu din be a suhu ni ka a dihi tabili ti Duuma Naawuni maa n gaɣasi Duuma maa din ka bi bɔra paa zaŋ a zuɣu kpa ŋɔ nyɛ musulimi nyɛla bɛ ŋɔ ni paa puhiri jiŋli ŋɔ ka bɔra bi bɔra binshɛɣu din be a suhu ni ko ya ni albirru man amana billah ŋun gaɣasi Duuma Naawuni rabban wa ilahan duuma o kɔŋko n-ti ni o jɛma o. Wa bil islaami diinan ka yaa zaŋ musulinsi dini nyɛ a daa diina ka a daa di shɛli m-pari zuɣu o bee Muhammad rasulan wa nabiyyan Annabi Muhammad ŋun yaa a tumo a daa nabi m-bala dini n-nyɛ toon viɛlli ka di kɔŋko ka a ti yɛli maŋli ni n Duuma Naawuni zali yɛtɔɣ shɛli zaa din ka booni imaani bil ghaib alladhina yuqimuna as-salat wa yu'minuna bil ghaib ghaib a bi nya bini ka bɛ yɛli a ni di bini ka a saɣi ti di ka booni ghaib nyin ka booni mu'min billah wa yawmil akhir Ka lahi nyɛla Duuma Naawuni yɛliya, Di so maa ni neeri maa, di neerimi. So mini bihi ti ya ka ni yula ka o so bihi, o so doo ka bi yiɣisi. To lala ka so gba kanna, binshɛli ti yɛn neei ka yuŋ bi lahi yɛn sabigi. Wal yawmil akhir, binshɛli ti yɛn neei ka yuŋ bi lahi yɛn sabigi, timiya maa kaman dama di kanna lala n-nyɛ li. A tiya lala nyɛli a bi ti lala nyɛli nyɛ ŋun bi ti ŋɔ maa yɛmaŋli nyɛ mini a na pala a na pala mu'min a musulinsi na bi pali wa malaika ka na ti yɛmaŋli n Duuma naa mali o binnamdi shɛŋa ka bɛ booni ba malaika nima la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun bɛ bi kpeeri yira bɛ bi sarigira n Duuma naa ni ku zaŋ shɛli niŋ ka bɛ ʒiya bɛn bi sarigira lala malaika nim ŋɔ n Duuma naa nam ba la anwa balibu balibu bɛ shɛba beni bɛ malila kunkɔma dibaayi shɛba beni dibaatata shɛba beni dibaanahi nahi shɛba beni dibaayɔyɔbu shɛba beni kɔŋkɔba Jibrila malila kunkpaɣu kɔbisi yɔbu ni pihiyobu ni ayɔbu di zaɣ yini ka o daa zaŋ n-yaki Amuriya ni Sadum Anabi Lutu niriba kunkpaɣu maa zaɣ yini kɔbisi yɔbu ni pihiyobu ni ayɔbu ni shɛli maa di zaɣ yini ka o daa zaŋ n-yaki Amuriya ni Sadum Anabi Lutu niriba n-zaŋ ba ti sagbana pili ŋɔ ha ka bɛ yooi jahannama bahi ba nti paai tam shɛli Duuma Naawuni ni leei ba pili ka o leei ba pili n-kpaai yiri timiya maa ni beni Anabi sallallahu alaihi wasallam bɛ ni to anabitali ka o ti kana naa shɛli ŋum salima ka o kpuɣi o zuɣusaa Anabi yɛli ti fi Sahih Bukhari o bi nya sagbana o bi nya sagbana o ka Jibrila ʒiya n ti o ba ka sa o bi nya sagbana o Jibrila ka o nya ka o bɔri maa ti n li sagbana ka anabi nya sagbani zaɣ yindi timiya maa ni lala malaka na bi beni lala bi nima maa beni a jilima kai bɛ binshɛɣu kam na sa bi yino bi yino ka ti yɛli maali wal kitaab ni o susu litaafi na o ti anabi Isa n ti anabi Musa n ti anabi Dawud n ti anabi Ibrahim Suf anaba kam ŋun yɛn tooi kam o tooi tin mi shɛli n ti sindi shɛli ka a ti yɛlimaŋli ni dina a mi li bee a mi a bi yɛla bee a bi yɛla ka a ti yɛlimaŋli ni di beni wannabiyin ka ti yɛlimaŋli ni annabawa shɛba kam ni tuumi shɛba bɛn yɛli zaa yɛlimaŋli n-nyɛ li binshɛɣu din chaɣa anabi muhammad sallallahu alaihi wasallam o daa umma bɛ di kɔŋko ka chɛ al'umma zaa ha m-bala ti ni tila annabawanima maa zaa sa yɛlimaŋli amaa al'umma shɛli bin kpalim. Bɛ daa gahindimi tira. A mi ti anabi zaɣ yino, a yi bi ti anabi zaɣ yino yɛlimaŋli, to anabanim maa zaa ka a bi ti maa. Ka a ti yɛli maa la, wa atal maal ala hubbihi zawil kurba. Ka a naan dihi lala dihibu ŋɔ tam shɛli a yɛn dihi ŋɔ, ka a yulli maa yi yaɣi, a mali di bukaata pam yaɣi, ka mali alaafee, amaa ka duuma din nyɛ duuma Naawuni ni bɔri shɛli maa, ka a zaŋ duuma Naawuni ni bɔri shɛli tum tuma gari yimaŋa ni bɔri shɛli ŋɔ. Aya ŋɔ ni sheena, lan tanalu birra hatta tunfiku mimma tuhibbun. Ka sɔhibihi wum li n kana ti yɛli Anabi sallallahu alaihi wasallam, o yɛn wuhi ka aya shɛli sheena lala n nyɛli anabi bɔri ni aya dini ka o karimi aya ŋɔ maa ŋɔ ni ee lala n nyɛli ŋun yɛli maa mini madina n gariba liɣiri ŋɔ ni ee a mi biraha n puu n bala dobino kɔbisi yɔbu n bɛ dinni yuuni kam buyi ka di wolinda dobino ti yimi zaɣ yindi bee yihili ka di yɛn pala kpaasi di niŋ alahizibu dobino ti yindi bee yihili na ka bi yɛli ti maa zuɣu ka bi shɛba di niŋ alahizibu zuɣu ŋun ti mali binkɔbiga ni di lan nyɛ o ka ŋun ŋun malila hali binkɔbisi yɔbu ka di puuni mali kɔbiliga ka a na nyuri kɔligu maa biraha wato n zaŋ zaŋ taha ni a zaŋ zaŋ niŋ dubara ni waari shɛli polo a yɛn niŋ shɛm anabi wa rabiha rabiha bai rabiha bai rabiha bai waya a nya nyɔri a binkɔba a nya nyɔri a nya nyɔri to amaa ni bɔni a zaŋ niŋ shɛm nyɛla zaŋli piri ti a daŋ bin ka dee bi nyɛ nuzaa nima zaŋ piri ti a daŋ bi nyɛ nuzaa nima a ni bɔri shɛli maa Naawuni ti a ka o yɛli ni niŋ ka ka ti ti pirili n pirili zaasa ka bi guui zaɣ yini di o zaŋmi ti n Duuma Naawuni n Duuma Naawuni mi deeya a ku nya alizanda faashee a zaŋla a ni bɔri shɛli ti n Duuma Naawuni ka o naan ti a wa atal maal ala hubbihi bi bɔhiri Rasul sallam ni ka sadili nyɛ sa shɛli din garisira kam ŋuni ka a yɛn mali sara maa ka mali alaafee ka nyɛ ninvuɣu so ŋun ni bɔri liɣiri maa ka zɔri fara amaa ka zaŋ mali sara n-ti Naawuni amaa Dagbaŋ ŋuni a ni nyɛ fiisabilillah o yɛn ŋmahimi kuriti maa yi bɛ dinni ka o daai gba maa ka yihi kuriti maa zaŋ niŋ la maa bɔri alizanda bɛ ŋɔ to chim a ni bɔri shɛli o ni taai maa bɔrila bukaata maa ka dunia ŋɔ binshɛli ka a bɔra to zaŋmi a ni bɔri shɛli zaŋ ti Duuma Naawuni taai wa atal maal ala hubbihi zawul kurba a daŋ A yi zaŋ sara mali daŋ a malila lada dibaayi a yi zaŋ sara zaŋ mali a daŋ asadaka wasila anabi sallallahu alaihi wasallam ya buhari puuni din nyɛla asadaka wasila di di nyɛla sara ni daŋ tuɣubu a yi zaŋ sara mali a mabia a daŋ a mola sara ka tuɣi daŋ maa tuɣu lada dibaayi ka a mali lada dibaayi ka a mali waliyatama ni kpibisi dihimi kpibiga kpibu nyɛla ŋuni ninvuɣu so ŋun kpi ŋun ba kpi ka o na bi niŋ balaga ninsal yi kpi ka chɛ bihi ka bi na bi paai yuun pia ni anu to kpibisi nyɛba amaa ŋun paai yuun pia ni anu zaasa ŋun lahi pala kpibiga gbaai yi paɣaba ka paɣa ka afa nim naan yi yɛli ni lala paɣa maa ŋuna bipuɣungi maa ŋuna bi na n lihiri o ka kpibiga dama ŋun na nyɛ kpibiga hali ka o ti nyɛ doo hali ka o ti nyɛ doo amaa doo ŋuna zuŋɔ ŋɔ ka o ba kani zuŋɔ ŋɔ ka o doli zaham zahinli o lahi pala kpibiga ka a zɔri o nambɔɣu n sɔŋ o. Ka diho ka solo anabi sallallahu alaihi wasallam ya ana wa kafil yatim ka hatayni fi janna. Mani ni ŋun guli kpibiga ka o ni be so yiŋa ka o lihiri o ka zo nambɔɣu miri o ti yɛn tabata ŋɔ alizanda puuni. Di zuɣu a yi bo naa mini anabi sallallahu alaihi wasallam i ti yɛn ʒiʒiini tiŋ alizanda puuni nyin sɔŋmi kpibiga nyin zom kpibiga nambɔɣu yɛlimo limo daalaafee a suhu yi kuui ka nambɔɣu ka a suhu ni kpaɣu amaa n-nyam kpibiga n-zaŋ a nuu bɔbi o zuɣu ni ni nambɔɣu. Sabiri so daa kana ti yɛli Anabi sallallahu alaihi wasallam, waya suhu kuuya pam. Naawuni ti zuɣu kani nambɔɣu ka ŋun yɛn to kpaɣ a maŋ ka a zaŋ a nuu m-bɔbili kpibisi zuɣu ni ni nambɔɣu ka suri aduwa tiri ba. Zuɣu a yi je kpibiga ka niŋ aluheri ka zaŋ a nuu bɔbili o zuɣu ni n dumira a yɛn baligila a suhu maa n niŋ imaan niŋ a suhu maa ka niŋ namɔha niŋ a suhu maa ni. Amaa mi ka a niŋ Dagbamba ni ya Dagbaŋ yi kpibi ka ti ni o zuɣu biɛɣu a zuɣu ka o ba kpi to ka nyini maa zuɣu viɛlli maa a ba bɛ a zuɣu bɔbu yɛli lala a yɛn mali kpitali di mali jilima a yɛn mali kpitali mali jilima anabi sallallahu alaihi wasallam o puuchira ayi ka o ba kpi o ma mali o puuchira ayi ka o ba kpi ka o ma dɔɣi o yuma ayobu ka kpi ka o yab deego abu abu talib abu talib n wusi o juma ayi ka kpi juma anii n bala ka abu talib sai na ali ba ka yɛn kpi ka yɛl o o yaa nyɛ n bia ŋɔ maa daa shɛli ni din bala miri ka a diɛmdi o kpibuga ŋun bi mi o ba di zuɣu ka numera yɛli alam yajidka yatiman fa'awa di zuɣu di nyɛla kpibu di yaa zuɣu dɔɣila ni kpibu ŋun na ti yɛn bi ka a namdi zuɣu ba ka kpibu n bala zuɣu kpibu zarigi nyɛ ka numera an zaana sokam malila numera ni zilo shɛm wal masakin naa dihima nuzaɣalana ŋun la nyɛ miskin ŋun nyɛ ŋun ka binshaɣu din yɛn di o mi o ka o yɛn niŋ shɛm nya o wali n je ka a di o pa bin ʒɛ de trafik laati nim maa ka bina laysa miskin man yuriduhu tamr aw tamratain aw lukuma aw lukumatain ni ba fara lan nyɛ miskini nyɛ ninvuɣu so o yɛn kana ka a zaŋ dobino dibaayi ti o alhamdulillah ka shɛra ba ŋuna bee o kana ka a ti o bɔri ni bee bɔri ayi ni ka ŋun nyɛ miskin miskin ŋun ka nima na ti soli wai ka ka o chaŋ ti suhi o mi suhi di ni so ŋun di lan suhi Ni o so ni kani ka ninsal mali bara zuŋɔ biɛɣu ka sali maani bara hali ni bi tuhi o mali bara maa n nyɛ tɛnsiidi bee tɔnti ka lahi mali bara o ni deei binshɛɣu ka lahi paai chiyaama bin kari sariya bee ni o deei binshɛɣu din yɛn sɔŋ o zuŋɔ din nyɛ halali ti o Do so daa be di Savo station ŋɔ n maani bara ka n ti chaŋ ti da di oil ka oil kɔri maa bo n daa tabili m ba maa yuli oil ka wula nyɛ ŋɔ ŋɔ zuɣu ni di bi viɛla ka n lee yaha ya na bi viɛla ya bari maa ni bi viɛla ŋɔ yaa oil wusayo o malila la shɛli din o yi nyɛ din yɛn sɔŋ o zuɣu maa hali a zaŋ Ghana dunia zaa zaŋ ti tooi kuli di kuli yaŋɔ ka ti ʒiya ka o ti buɣi ti ni o sala bila ŋun o yiɣisim maa ŋun lee ku nyɛ dini sɔŋ o zuɣu to bila yɛn masala to ŋun ka bɛ ni ŋun gbali maa amaa pa bi chaŋ ti ʒiya asibaasi hali ka yuŋ ti sabigi ka bi ti lari noli ka bi na bɛ bɛ nimaani Bɛ moo ŋuna kɔha gɔriba m-bala. Ai zaŋ mali albaashiri, zaŋ mali afa. Bɛ moo ni ka bɛ ka bɛ naan mali sara maa. Kɔha gɔriba m-bala maa. Ka wuntaŋ wuntaŋ bɛ ŋmɛri o ka o bɛ niŋda ka mali ka mali yili haayira. Bi so daa beni o daa be di agiriki ŋɔ. N suhura yashi o daa bɛ agiri ka o suhura ka n ka ti zaŋ o ni o kana ka zaŋ o shikuru ka o karinda ka kana ti bini ŋmani n chɛ o ka ti nyɛ o ba ka o kana ti nyɛ o ba n ka bɛ ka ti ni o ba ni o ba ni o di kari ni o ku suhi ma o ku suhura n ti yɛli maa fati ka o kansa o mɛla duri ata pumpɔŋɔ ʒi zaɣ biɛɣu suhura doro maa pumpɔŋɔ doro maa paaya ata o taba ni ŋmɛ o n ti ni o mɛla duri ata n ti ni o pili duri ata maa n ti ni o taya o ni niŋ shɛli ka o yɛn yɛli ma mi n ti ka a biɛla ni bi taya ni o ba zaŋ haai bia daa shɛli ka n ka o zalima o bɔra ni zalima a yɛn ni maani bala ni ii ka o yihi $50 zaŋ wuhi ma bia o nya a na nyɛ dimo o so mali maa di bila tu ni o ʒini o ku bɛ zaɣ biɛŋ ŋɔ n maani bara bin ka bi ka bi ka bi yɛn mali sara maa miskin ŋun ka yɛn di ka o bi yɛla chɛhi o ka o yɛn niŋ shɛm muɣusi o paɣaba ŋun ka bi yɛn a tima wal masakin jamu miskin nuzaɣa nima bin ka dira ka naan ni wabni sabil so chɛnda lirila n nyɛ o bee naa n nyɛ o bee bo n nyɛ o ka o chɛni soli ka o buri maa ti naai hali o bela wahu zuɣu o bela kaani ka musuŋ maa paagi o ni a sɔŋ taya ni a sɔŋ o o nyɛ sochɛnda wabni sabil ka o kanna ka o guzu ti naai amaa pa bi yɛn kanna ni o yɛn gomi ka bo sɔŋ ka bina domin a ku yɛn bɛ jiŋli ka so ti kana ni o di chɛla o bɔndi o chaŋ buchina ka di bi sɔŋ bee ya ka bina ŋun bɔŋɔ ŋun chɛnila soli ka o guzuli maa ti naai o mi ka o yɛn niŋ shɛm o bela wahu zuɣu bimbiri zuɣu ka o be ŋun daa yɛn ni guzuli naaya o bori kpam ni o niŋ o moto ni o bori kaza tɛha nyɛ shɛriya ni a sɔŋ mu wabni sabi sochɛnda lirila nyɛ o farala nyɛ o shɛriya ni a sɔŋ mu wasailin ni muso yɛla ni ka ti paagi ko ka ti suhura naa mi ka mo muso paagi o ko yɛn niŋ shɛm n di ka ka ti yaa timma naa timo din ŋun ka bi naa ya wa amma sa'ila fala tanhar eh a ka bi mo ka bi maa o mo di mi wo wo ka o yɛn niŋ shɛm ka o ti yaali ti suhi so mi yɛn suhi maa gba ka di mu nyɛla muɣusigu ti o to naa timo wa amma sa'ila fala tanhar naa timo a mi ka karo wa fi riqab الرقاب جمع ركبة وهو عتق كمان tobini bi gbaabili dabili bee bi paɣa ka a dao n chɛ o bilichina bi gbaai dabili ka a dao n chɛ o bilichina di ti kuri kaba ni ka a chɛ ninsal ni o nyingoli n chɛ o nyingoli bahi o di nyɛla dabili dabili biɛhagu ŋmanila piɛɣu a ni tooi kuhi o a ni tooi zaŋ o ti so a ni tooi kuri o di zuɣu o nyɛla dabili o ka yiko hali dabili bin gbaai so tobu ni ka o zo o lana maa sani ka bi lɛri o kpɛ o kpɛ buɣum ni di zuɣu tam shɛli o ni nyɛ dabili ŋɔ maa ka a da o bilichina a da o kpɛ o bilichina a ku da o kpɛ o bilichina a mi o zaŋ labila yiŋ a bi lahi gari o bee a'a di mini niŋ ka so mali daba n ti yɛba dama yɛn maŋa sokam chɛni boliri n doo maa sokam chɛni boliri n doo maa to di saha o yi kana ti nyɛla ŋun suo maa yɛli ni n daba maŋa a lahi yɛli ka o yɛli ka a to i ti kuri ka ba a chɛla a dila dabili n chɛ o bulichina a laara a ni chɛ o shɛm maa laa ka Naawuni yɛn chɛ a n yihi a nim ni buɣum ni zaŋ niŋ alizanda puuni. Lala ka daa yɛn yaai ni buɣu ni n zaŋ niŋ alizanda puuni tam shɛli a chɛri maa lala ka nima daa yihi a ni buɣu ni n zaŋ niŋ alizanda ni di zuɣu naa kpa maa maŋa nyɛ ni mabia ka a na li itiku rakaba bi gbaala dabili di zuɣu shɛli daa ka daa yi gariti ka bi niŋ dabi so fitina o zaani yɛ ŋun su dabili maa ala ka a kɔhiro o dolo ha n baliba ha ka o ti koho to o ku koho to ka o yo o ti chɛma anta hur chɛma a lɛ buchina lala ka o gariti ka bi muɣusiri lɛ Bilal n zaŋ kuli pa o nyɔɣu ni sokam mi maka tulim ka buro ka o kana ti nyɛ Umayya o yaa bi zɔri Naawuni ni a niŋ shɛm ŋɔ ŋɔ nyin saɣim nyin saɣim ŋun yɛn kɔhi o ti ma ni o ka o dolo ka o dolo ka o ti kuhi o ti o ka o ti kuhi o ti o ka o ti ni o chɛma o ni ku kuhi o ti ka o ni chɛ ni izba anta hur chɛma a lɛbi bilichina o mi o zaŋla naba ti lɛbi bulichinima din diri o bulichinsi ni din diri bilaali din di bilaali bulichinsi din diri o amaa dabili din o yɛ dabili din yɛn di a di bɛ di o na o fi riqab na kpama maa to di lan kani amaa muɣusigu bɛni muɣusigu bɛni a ni tooi nyɛ ka a ma bia bɛ muɣusigu ni ka a yihi o a yi yaa ma bia muɣusigu ni dunia ŋɔ n dumina a ni yaa muɣusigu ni kiyama o yɛn yaa muɣusigu dunia ka yɛn yaa kiyama wa aqama salat ni di bɔŋɔ a zaasa a gasi dumina a ni jɛma ni o dolibu ni o na kɔkɔtali ka gasi anabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kamani ŋun nyɛ tumo tiri anabi n bala ŋun pali anabaani maa ŋun pali tuumba ka ka ti ti yɛlimaŋli ni dabisili bɛni lala dabisili maa di yi ti kana yuŋ bi lahi yɛn sabigi ka ti yɛlimaŋli ni ŋɔ naa mali bindabili ka booni malaika nima ka naa ti yɛlimaŋli ni litaafi nima ka ti yɛlimaŋli ni anabaanim zaasa ni ka dihi aliɣiri luɣu shɛli polo din tu ni a dihi n Duuma Naawuni zuɣu ka a yɛn dihili ka di nyɛla ninvuɣu so ŋun mali ni bukaata ka zori fara amaa di nyɛ Duuma Naawuni zuɣu maa ka a zaŋ dihi ka sɔŋ a niriba a daŋ a daŋ zuɣu nyɛ ŋun bori ni a nyɛvuli n doligi ka bori ni a niŋ a nya aliheri ni a tuɣi maa daŋ anabi sallallahu alaihi wasallam Buhari mini Muslim puuni ni ŋun bori ni o nyɛvuli doligi ka bori ni o nya liɣiri ka bori ni o kpɛ alizanda o tuɣimi daŋ tuɣimi daŋ miri ka a chɛ ka a daŋ ti yɛn ŋma ka a nuu bɛ di ni a mi ka a chɛ ka so daŋ ti yɛn ŋma ka a nuu bɛ di puuni n Duuma Naawuni o yɛn ni ŋun yɛn daŋ n Duuma Naawuni ana rahim khalaqtu rahim wa shakaktu lahu ism min ismi man wasala wasaltuhu wa man qata'a qata'tuhu man yɛn daŋ ka nam daŋ ka ŋmaai yuli tili ŋun tuɣi o ni tuɣi o mi ŋma daa ni ŋma o zuɣu tuɣima zawuli kuriba a daŋ ka a tuɣili bin bo ni a tuɣili shɛm daŋ maa mi tuɣibu nyɛla wula ŋun bi puhira ka a puhira ŋun di nyɛ daŋ maa tuɣibu pa ŋun puhira ka a puhira di ŋuna di ŋuna yi taɣara tabi maa ŋun bi puhiri a la ŋun ka a yɛn puhi lala yɛm anabi ni yɛlli ka saba so yɛli ni o daan bɛni ka o tuhiri ba ka bi ŋmari o ka o maani ba ka bi saɣindi o ka o dihiri ba ka bi tuhiri o ŋun yɛli din nyɛ a ni yɛli shɛm di shee nyɛla lala nyɛli yaa to bi ni shɛba bin diri maa tampilim tulli ka bi diri bi puli maa tuɣumba di zuɣu mi ka a yɛli a tuhiri ka bi tuhira la tuɣumba a mali a sani yɔndi Naawuni sani zabili kuriba a daŋ yaɣa ayi maa zaa bi malila bi mirina ka ba bin bɛ katiŋa bi zaasa tuɣumba tubisi. Na di bɔŋɔ zaa ti yɛn maa ni dina n sɔŋ nuzaa nima ka sɔŋ sochɛnda di zaa sa di daa bi sarita a ti yɛn maa ni dina naam adiini maa n bala di daa ta kara maa n bala ka a ti yɛn maa ni dina bi sariti din yɛn palli aqama salat ka a zali jiŋli n puuni ni zamaatu paa konko a ku jɛ a konko bi booni ikamati salat ka a puhi ni zamaatu ni ni di wakati ni di shuruti nima di suhudoo ni bɛ ni tumanin din bɛ jiŋ maa puuni di rukuyi ni di sujɛda ni di ʒiini ni ka a tili ni ka a puhiri maa ka a suhu bɛ di puuni domin a ku yiɣisi niŋ Allahu akbar n duuma naan yɛlila malaika nima ni bi kɔbi hijabi ka chɛ o mini o dabili a ti ŋmaligi ŋɔ ka ŋmaligi ŋɔ arihu arihu wai daai bana ka chɛ o mini ŋun diri fiila domin a mini a ʒiya maa duu maa tooni ka a ʒiya maa ka a mini o diri fiila alhamdulillah paɣaba niŋ tabata ni n dumina a konko zuɣu nyini n namti ka tira pun kani tira kani nyini namti lala maa konko zuɣu alhamdulillah paɣaba niŋ tabata ni a zuɣu rabbil alamin nyin nyɛ duniya zaa bindabila zaa sa duuma nyin yooni binshɛli kam sa n dabi majidani abdi n dabi tibigi ma arrahman arrahim nyin nyɛ nambo naa Ka a nambɔɣu pa binshɛɣu kam, o namla nambɔɣu maa biŋkɔbiga ka yi zaɣ yini kɔŋko n-naan bahi tiŋgbani yaaŋa zuɣu na, ka chɛ pihiwɔi ni awɔi kiyama di o lan zo ti nambɔɣu, amaa ŋun bi bo nyin ti a pahi Duuma Naawuni zuɣu. Nyin ŋun bo nti a pahi Duuma Naawuni zuɣu, nyin nuu ka di a niŋ out. Ka o zaŋ nambɔɣu m-pali ti binnamda binshɛɣu kam zaa sa. Ar-Rahim ŋun ti yɛn gaŋsi nambɔɣu to a ti ka ti paɣi iyyaka na'budu to di mo din bɛni mini dabi sunsuuni ka wula ka a diri niriba Naawuni fiila ka lihiri a luɣa zuɣu n lihiri ŋɔ so mini puhiri jini ka a kana a be dundoŋ ni ka o chɛ ka ŋmaligi lihira ka di o puhirila jiŋli la a puhiri jiŋli maa luɣ shɛli polo a dɔɣi ni yɛn ŋme maa nimaani ka a lihira a gba ni ŋmɛ shɛba nima ka a lihira a ni rukuyi maa ka a gba lihira luɣushɛli polo a ni maa a ni ʒini maa a nuho maa ka a ni lihirila dina ka a zaŋ di bɔŋɔ pa kpɛ bee a zaŋ pa a duri zuɣu di zaa sa a ti zaŋ pa a ti zaŋ gbaai a duni ka gbaai n ŋɔ bee n ŋɔ shɛriya ni wasu maa a ni tooi gbaai nubihi anahi maa ŋɔ ka chɛ din bɔŋɔ dabili li bee a ni zaŋ din bɛ sunsuuni ŋɔ nubil lɔŋ ŋɔ n zaŋ kpabi tabi ŋɔ ka dabili din bɔŋɔ paai teeli paai a napoŋ a nama zuɣu ka yihi din bɔŋɔ na di ka di ka hadisi a teeli paai bini ka yihi din bɔŋɔ dama di ka hadisi ni bee a teeli ni ka kpaɣa niŋ ka niŋ ŋɔ di ka hadisi ni di kani ŋɔ maa ka bi lihira ka a lihiri li ka dabili a di sɔsira o kala ka sɔbi so niŋ tahiya ka o ʒiya lihiri o n ti o la'allahu yuharrik ka o di pa shɛli o n damli wa huwa ashadu ala shaitan min alhadid dini n tuli shaitan zuɣu gari a zaŋ kuri fiɛ o zuɣu akama salat ka a zali ni shurutu nima ka rukuyi nim pahi din bɔri shɛm ka rukuyi nim ka di pahi bin bɔri shɛm wa ata zakat ka yihi zaka anabi sallallahu alaihi wasallam watim mu'az yaman wa ya awwal falyakun awwal ma tad'uhu ilayhi ashhadu an la ilaha illa allah wa anni rasulullah fa inhum ata'uka lidhalik. فأعبره أن الله قد تورد عليهم الصلاة حق الصلوات في كل يوم وليلة، فإنهم أطاعوك لذلك فأعلمهم أن الله قد فرض عليهم صدقة تؤخذ من أغنيائهم فترد إلى فقرائهم. واتقي دعوة المظلوم فإنه ليس بينه وبين الله حجاب. ويا أيضا إنك تدعو إلى أهل الكتاب أنت شماوة برافو مال تافو يهودا ونيبا، فليكن أول ما تدعوهم إليه شهادة أن لا إله إلا الله وأني رسول الله. في وعي ذا شبول بيا بغاز ناون جما بربوي تافا ناوزو كده تابلي كده من ماني نونا وندل نوتمو جما بين كما شايتين ونايا مبلي مسلمي ترسل كمسوسي يا زميلو كاتب الله بالي كده ما دي نونا أنو بتاعي بزو نوبو جانو يونو تاني بيسا ديلي كايل بني نونا وزربا زكا بالربوني نبي يلي بني بني ساني لبستي بفرن ما أما كاميرا أي كان زكا ما نبتملا نحن باشم كبيه نابسو وندرو ننتي باشم كبيه نابسو بندوا بوزو نوتي باشم كبيه نابسو بندوا بوزو بوي دينو بالي كايليا اتقي دعوة المظلوم زم دبيم ناندي سو زايز دا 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 دعاء عندي سو زايز دا دعاء كفرنيو ويكونوا دبيان زاني ليس بينه وبين الحجاب لركو من دمنا وسوسوني وزم دبيم عندي سو زايز دا دعاء زو دا دعاء بما لركو من دمنا وسوسوني كان دمنا ماما لا يلا حديث كل سكوني وعزتي وجلالي امفون نم ذاتي ننم تمسم لأنصرنا مظلوم ولو كان كافرا بالنسبة كمان زعج حج فرينيو نسو زمكا دين زعج كتير نسفر لا من عنا بيزا فنا عنا ميا كم كان يجوز زعج وات الزكاة كاي زكاة كاي زكاة لا سامع فكوشة دين على بين بلد دين على شيء بلد والموفون بأحدهم لنموش بمبانا الكولي نموش بمبانا كولي منافق بلا كان نفسه أصلا نهاية منافق ثلاث إذا حدث كذب وإذا وعد أخلف وإذا تؤمن خان. نا منافق دا لا من يدبتا نوي وي تو اكون شيرين يلي وي تو اكون شيرين اوبي يلي ما شيرين يلي وي نو على كولي وكو با الكول ما امي زو ما كاتا سو زو زو منو اكون فالي تو اي كي سبيلا تو منافق مرا رواشه بوني وإذا حسب فجر ويت أمر أمر ينزبي كم وانتو يلا كم وانتو يلا والموفون بأحدهم نموشة بمبانا الكولي برنيا نموشة البر بنشتي مالي إن يبنتم تون فيالي بعض عن إنقبا الكبلة بوجولي nye musulmi ŋun pa musulmi ka bi ti yɛ maa ni mo ka bi ni mo to di bi wuhi ni musulmi nya musulsi nyɛla kamani nisa ni gbaŋ gbaani ku bi shɛm ŋɔ zaɣ yini kani zaɣ yini gba kani di zuɣu a yi ti imaani shɛli ka bi ti imaani zuɣu a daa di kani walmufuna bi ahadihim ni wuce bi baana alikawli iza ahadu bi ti na alikawli maa wee balli mi o bɛ n sɔsili kɔnfani mi kani ninsal zaa sa yɛ paana alikawli to munafiki bala Wasabirina fil ba'sa, ni ninvuɣu shɛba bin mali suɣulo misimisi paaba alba'sa ashidda wal mashakka. Fara muɣusigu ka o ni suɣulo o mi bi na suɣulo maa o na suɣulo Naawuni zuɣu ka mi ni Naawuni maa o ni yooli ti o ka suhuri Duuma Naawuni ka bo sababi din yɛn yooli wa dɔrra ninvuɣu shɛba bin mali suɣulo doro yi ti gbaai o bee chuuta yi ti gbaai o ka o baŋ kaman binshɛɣu kam n Duuma Naawuni zali dahimu n yɛli ka n Duuma Naawuni dahinda ka o niŋ suɣulo wa hiina al-ba'as ni tɔbu ni tɔbu miya ka a niŋ suɣulo zali tɔbu maa ni n difendi ne musulinsi n tuhi sɔŋ musulinsi lala niri maa lala niri ŋɔ maa bini kali shɛba ŋɔ maa sifa ŋɔ zaasa bin ti yɛli maa ni Duuma Naawuni ka ti yɛli maa ni kamani da shee ka na biɛɣu maa yɛn neei biɛɣu bila yɛn neei ka ti yɛli maa ni malaika nima ka ti yɛli maa ni Duuma Naawuni litaafi nima ka ti yɛli maa ni ni o daba anabaa nima ka sɔŋ sochɛnda n sɔŋ ŋun kana ni bukaata sa'i ŋun kana ti suhuri o bukaata ka di muɣisi ka o sɔŋ o ka da dabili n chɛ o bilichina bee bi gbaali dabili ka o doo chɛ o bilichina ka zaŋ zala jiŋli n puuni zamaatu ka yi zaka ka pa alikauli alikauli kam ka o yi pali o yi niŋ o ni palli ka niŋ suɣulo miisim kam fara n-zuɣu ka o niŋ suɣulo n-dumo Naawuni zuɣu chuuta doro kana n-ti paagi o o maŋmaŋ m-be o nira ka o niŋ chuuta o niŋ o suɣulo tobu ni ka o niŋ suɣulo ulaika bɛ maa zaasa waya n-nyɛ ba ulaika a yɛ bɛ maa alazina sadaku to bɛ nyɛ ninvuɣu shɛba bɛn ti dubu naa yɛlimaŋli bɛ ni nyɛ ninvuɣu shɛba bɛn ti dubu naa ni yɛlimaŋli bɛn booni ninvuɣu shɛba bɛn ka booni musulima bɛn ka booni mu'minima ka ya ya wa ulaika ayaba hum resh muttaqun bɛn zɔri dubu naawuni naa zaŋ zaŋ pahi bɛn zɔri naawuni naam. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان ذلك تخفيف من ربكم ورحمة فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم. Naawuni booni mu'min nima Abdullahi Mas'ud mi yɛli ni nyɛ mu'min yi chana tibu ya ayyuha allazina amanu mi ka la vuha di pɔŋ naa zanima n ŋun boli beni bɛ ka duma naa yɛn puha tundi ko yɛn puha bee bɛ ko yɛn muŋa ka a naa yɛn vuga di pɔŋ lala a yɛn ŋɔ maa di daa niŋmi ka Laribaa nim bɛ bali shɛba puuni ka bɛ lihiri kaman bɛ gari balibu kaza di zuɣu di yi niŋ ka tɔbu lu bɛ sunsuuni bee bɛ so yi ku balibu ŋɔ lala balibu maa o kula paɣa to bɛ yɛn kula duu bee a'a bɛn ku o kula paɣa yino to bɛ puuni bɛ yɛn kula paɣaba ayi n zali o zaani o mi kula do yino ka bɛ ku dabba ayi zali o zaani di bin gari maa ka Bani Nadir ni Bani Kuraiza bɛ gba lala n daa nyɛ ba Bani Nadir di ni ka bɛ yi gbaai Bani Kuraiza yi kuba ka bɛ yɛn di diya bɛ yɛn yula wus kamani kuruwa kɔba ni binshaɣu daa bɛ ka bi mali paɣara din ka bi yɛn zaŋ yo bee bi yɛn ku o ka di zani zaani. Amaa di nyɛla bɛ ni ban ni na deeni ka o kɔri, o yɛn yila kɔbisiyi ni bingaro ka niriba naan siɣisi aya ŋɔ na n-yɛli, Yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum al-qisas. Yaa yinim bɛn ti ya maa ni n Duuma Naawuni n zali zaligu yi zuɣu, zal shɛli nyɛ deedee zaligu, so bi gari o kpee. Sokam nyɛla dede fil qatla ai ti ni ka so di niŋ sababi ka so ku o kpee di niŋ sababi ka yɛltɔɣa shɛli niŋ ka so ku o kpee ka yɛla wula al hurru bil hurr bulichi yi ku buli kpina bi kuri o mi yo Di nyɛla di gangam ka o yi ku o amaa di baai di gangam ka o yi ku o o yɔrila dia di gangam ka o yi ku o alihuru bilihuru bɛ yɛn kula o gba n zali o zaani amaa di nyɛla o bi mimi din tooni ka o yɛn tola piɛm luɣu shɛli polo ka zaŋ ti gbaai o n ku o bee o ŋmɛri malifa ka di gbaai o n ku o pa ŋun ka o di ŋuna pa di gangam bala o yɛn yɛla dia di mi nyɛla wal abdu bil abd dabili mi ku o dab kpee bi kurila dabili maa dabila ka bi yɛn ku ka di nyɛla ti ka gam ka o bɛ yɛn ku o mi yo di ka bi kisas al-musawat didi wal unsa bil unsa paɣa yi ku o paɣa kpee bi kurila paɣa maa bi bi yɛn kana ti gbaai doo luɣushɛli polo ku o paɣa ka bi yɛn ku paɣa yi ku o paɣa kpee bi kurila paɣa maa di nyɛ di gangam amaa di pa di gangam bia ka o yɛn yo faman ufiya lahu min akhihi shay'un fattiba'u bil ma'ruf di kana pu kaza bi ŋɔ ni ku bi puuni yino ka bin ku so maa o ba bee ŋun su o ka o yɛli to di pa taali man chɛ n chɛn paɣa kubu maa bi di lan kuwa amaa yom di tiya faman ufiya lahu min akhihi shay fattiba'u bil ma'ruf di zuɣu bi di kuwa man saɣaya ni bi ni deei diya n zali zani to o yɛn o yɛ diya maa fattibaa bil ma'ruf ka o saɣi ka bi niŋ binshɛɣu ka niŋgbana o ni yo ka bi chɛ o taali bi lahi ku o naa yɛn bɔhi o nyin bɔhimi o ni dee suhubaɣili mi ka a niŋ o furuminsi shɛriya fattibaa bil ma'ruf naa yɛn bɔhimi o mi ka a niŋ o furuminsi dolo baɣali baɣali ka o yo nyin gba bɛ ni yɛla ni bi di ku a ŋɔ ka yi na yɔŋɔ wa adaw bil ihsan nyin gba yom li ni viɛnyɛliŋga miri ka a niŋ o kurim faali mi ka a naɣisiri li ni niriba maa bahi yoli nyin gba yom li ni viɛnyɛliŋga ka daa yɛli nira zalika takhfifu min rabbikum dimbɔŋɔ maa soochi nyɛli ka yi Duuma Naawuni niŋ ya Yahuudanim daa deeri ni di daa ʒɛmi o yi ku nira di gangam bee pa di gangam yɛn ku o mi dia kani chɛmpaɣa mi kani bi daa di di kani n chɛmpaɣa la yom dia di kani kubu n nyɛli nasara mi daa deei ni kubu kani dia n bɛni ti daa deei ni ka bi laɣam daa ti ti kisas bi ku o yo di biɛni a yi bɔra a yi bi sa ka bi ku o yo bee a'a ka a chɛŋ pɔŋɔ ka a chɛ o taali bee a'a ka a chɛ o yo dia ti konko ka bi laɣam lahi bi lahi ti so lala di kana kisa shɛli puuni yaman ka so daa ku so. O ni ku o ka zaŋ suu maa pa o zuɣu. Bɛ ku kamina nti paai so ka so gba ku zani nimaani dididi n-nyɛ suu maa m-pa o zuɣu n-nyɛ daa mi ʒiya ka ʒim maa na yina ka afa maa na tabira. Binshɛɣu bi wuhi ni pa ŋun ku o, ŋun kama zaa kana ŋun ku o ka ŋun ku o maa ŋun zo ka bɛ zaŋ o bɛ gbaagi o chaŋ. Ko ni pa ŋun ku a ti zaa ka ka a ʒiya ka su a pɔɔ zuɣu o ka o yɛn niŋ shɛm ka bi zaŋ o chaŋ n ti niŋ bi mi yɛn ku ni ŋɔ bi yɛn karila bi niŋ shɛm polo ka naan ku o bi lori o nuhi o nyaangi polo ka zaŋ bini pobi o nini a safari nyaanga ka o niŋdi kuui bi ni niŋ shɛm bala so ŋun yɛn ku a ŋɔ ku mali subahi kanna n zaŋ di too ŋɔ ka o niŋ ka o zaŋ o yihili to di saha nyɛ bi karina bi ŋɔ maa n ti nyɛ ka so salo bɛ zoli zuɣu karina ka di kunyo di kunyo di kunyo di kunyo ka zɔrina n ti paai nimaani n yɛli ni bi larigi o bahi ni ŋun daa kuli a niri maa imani ni ŋun daa kuli a niri maa di saha lala niri maa niriba gba bin kana n ti yɛli ti ti gba chɛ a taali chɛma o tiligi o ma bia ŋɔ ka di maa tiligi ŋun gba fatiba bi ihsan فمن أوفي له من عهد شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان يومه نفيرنا ذلك لما تخفيف من ربكم سوچ نيالي ka yila dubara hausa wa rahma ni nan bo dubara ni kuzo dubara mu bo ni ku ikur taba dizo dubara an jira je bidin shewa kar kuwa ana sababu kpi nyilin kuwa ma so nu da moriya ko za su an ŋmaali ya numa ka shim yi ha ko to kpi ka dubara abdi badara bi nafsi fa haramtu alayhi janna n dabili wani yoyon kawana to mu alzanda do bin shaka wa ni ka sababu kuwa ai fiya ku to alzanda ndura bi sahi la taqtulu anfusakum zalika tafif min rabbikum wa rahma faman itada bi na yom dia ka yo dia wannan ka so lan ya nya ka ta kuwa ŋun niŋ laa maa to ŋun gba laa nyɛ maa azaaba titali bɛ bi yɛn gbaai ŋun ku o gba ka o na lan mali azaaba titali kiyama falahu azabun alim ŋun faman itada ba'da zalik bia ŋɔ nyaanga ka so yiri nyaanga ka ti kula ŋun daa ku ŋɔ to bin gbaagi o mi taai karim di Naawuni sani ka fukumsi lan gbaagi o ka bi ku o gba n yo o ni ku di o maŋ zuɣu ka o yɛn bi taali kari n duba Naawuni sani. Naam. ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون Ni n duba Naawuni yɛla ni binshɛɣu ni chaŋ o zali so yi ku ka bi ku o ni ka ya ka bi niŋ maa hayat Di yɛn ti ti biɛɣu a yi mi ni a kpi a ku so bin kuwa a ni ku kamani so n-daa kana haji ni umra n-daa nyɛ li nti ku yɛ salima ka di ku be bini ka o naan yi ti mi o naan ʒiya ka o yɛli ah ni naawuni ni nyɛ ni daa yini ŋuna to niŋ liɣiri ni to amaa ni bi di gbaai o kpɔri sa ka ti pa taali ni bin gbaai ni bin ŋmaari nuu la o yɛn zaŋ nuŋmaa ko gari bin baŋ ni zumi o ka chɛ o naa zu haya kisas haya lɛɛ maa zuɣu o bɛ n zu a yi baa naa yi ku bin kuwa a ku ku o fil kisas wala ko fil kisas hayat baamiya ni bin zali kisas a yi ku bin ku a yi ni ka bi nama hayat di nyɛla biɛhigu n tiya ŋun bɔŋɔ mini o ku bin ku o ka ŋun bɔŋɔ mini o ku bin ku o di zuɣu ku ku di pa pumpɔŋɔ zuɣu Naawuni Saudi Arabia paai yuuni ka mi ka niriba ayi niŋ gadama ka mi ka niriba ayi niŋ gadama pumpɔŋɔ di ti yɛli ka sokam a bɛni ara din paai yuuni ka bi kana ti yɛ ka niriba ayi niŋ gadama ka so niŋ binshɛɣu ka ʒiya ni o nya wula ka bɛ niŋ. Ka bɛ gbaai nira ŋun du dam n-fibi o. A yi di saraka pala ka bɛ gbaai a fiba, dimbɔŋɔ zaa di chɛmi ka ninsalinim bi kpahiri yaara. Walakum fi kisasi hayat ya ulil albab. Amaa ka sokam bi mali hankali chɛhiri, bi mali hankali shɛli din nyɛ hankali zilinli, hankali shɛli din wuhiri din baŋsiri ninsala Naawuni zaligu bɛn mi kaman lala maa biɛhigu maa di viɛla. Di zuɣu kisaasi maa nyɛla ti biɛhigu nyɛli n-ti a, a ku ku o gba ku ku ka ti zaa beni. Amaa nyam tinsi ni ŋumbɔŋɔ ku yɛn ŋmaligi n-ku ka ŋumbɔŋɔ ŋmaligi ku yɛtɔɣ shɛli kani bɛ ti gbaag o ni o chaŋ kootu ni ka looyanima lahi yina nti deeg o bahi. Wula ka ti yɛn niŋ ka ku taba? Naam. Ni lala maa zuɣu bɛn zali kisaasi maa a yi nya a yi ku bɛ n-ku ka bi ku ka tɛhi ka bɛ ʒe m-baŋ Duuma Naawuni yɛlimaŋli o ni zali shɛli di nyɛla fukumsi nya ka ti zaa doli din chaŋ a ti naa maa a zo Naawuni maa ka ku ku so ka ku ku niŋ so barina sɔhiri daa paaya hali o yi be bini zuɣu o binbarigu zuɣu ka o fiɛ wulli na o ku yiɣisi di kootu o maŋ yɛn sheera ti kpuɣi bini bin ku baŋ biɛhigu n bi tu ni a niŋ binshɛɣu din bi niŋ kamata a ni bɔri a maŋ shɛm shɛli a yɛn a bɔŋɔ a mabia la nyɛ ŋun ku ŋɔ ŋun mi ku ka zali o ku yɛn guumi o ku na yɛn guumi ka a nyɛ doo wula ka lan guura so binshɛɣu shɛtɔɣa tɔmi n bala o ni ku yɛli ni o ko ku kpɛ buɣum ni maa o mi o yɛn niŋ shɛm tam shɛli ka a nyɛla a bɔri taɣabu nima Naawuni sani o ko n-ku nyɛ ŋun tooi ti a nyini ma bia tam shɛli mi kam ka a yi nyɛ ka gadama bɛ a mini nir sunsuuni ka so yɛn ni a chɛri a chɛrimi ŋun bɔra ŋun goora lala maa yɛn chɛmi ka a so n-dubi Naawuni ka ku kpahi yaɣa dubi Naawuni naam. كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين. N dubara ni ka ti yɛti kisaasi yɛtɔɣa a yi ku burchini ku burchi kpɛ kuromi dari ku da kpɛ bɛ kuomi paɣa yi ku o paɣa kpɛ bɛ kuomi bee ŋun yo bia ti zamaatu ŋɔ maa ni a guli ti ti ni a naa bakari zamaatu ŋɔ ni ni a larigi ti ni a tim ti alaafee nima sokam yɛ musa nyɛ zaɣ viɛlli ni a mali to bɛ na bi niŋ haʒini a chɛ bɛ bi yɛn niŋ haʒini nima ni a niŋ lala ti ti ka ti lahi suhuri adua ti daa fana bi pam ka alaafee ni a tim alaafee afa seeru ni a tim alaafee muhalima a tim alaafee doktor afa razak a tim alaafee ka ti suhi adua. Muhammadu nyɛla ʒirilana. Ʒirilana. Yɛlimaŋli maa bia ka ʒiri maa bia, ka o na bi yaag o noli yɛli shɛli. Anab tuuntali, Iin, anab tuuntali. Bo n-nyɛ anab tuuntali? Ka wula ka ti Daanab Muhammadu daa tahi o tuuntali ŋɔ? Ti daa mi li la Bilal bee Maka sinii. Dimbɔŋɔ zaa nyɛla a ni paya nyara ka wumdi shɛli Dagbanli ni. A daa pun nyɛ sinii ŋɔ silimiinsili ni, laribu, biɛŋgbɛhili ni bala pam. Pumpɔŋɔ Dagbanli ni, wula ka o yɛli ŋɔ lahi kani? Amaman wumma. Ŋun lee mali yaa pumpɔŋɔ? A dabba bee a duuma kam? Yɛlimi ni Hubal nyɛ a duuma. Yɛlima. Lala biɛhi yohi maa ni ka ti ku be, ka Naawuni ti pii ninvuɣ so ti ti na, ka lala maa ni ka ti niŋ iimaani. Muhammadu, Naawuni tumo, ŋuni n-ti o lala yiko. Naawuni n-tim Muhammadu na ni o ti nyɛ nambozubo zaŋ ti daadama. Ti yɛn niŋla binshɛli ti yaannim ni bi nya. Ti yɛn kula Muhammadu. Domiya! Zalikpan shɛŋa Annabi ni zaŋ zali ya m-bɔŋɔ, Miriya ka yi liri paɣiba, di liriya bibihi bee ninkurigu, Tummiya ninvuɣ shɛb ban tuhiya bee n-kariya yihi, ban zuyi daariziki n-zaŋ li ka di lɛbi buni ti ba. A ni nyɛli bɛ ni kɔhiri kasɛti sitɔɣu kam ni da. Di zaɣ bɔbili maa lee be Kuitri Productions, Bolli Paaki kurili ŋɔ shee, Gate 2. A ni be luɣ shɛli polo kam ka wumdi molo ŋɔ, a yɛda a dali, bɔhimi di yɛla. Piimi sinii ŋɔ nti di anfaani ka kpaŋsi ka di tab yina. Anab tuuntali, Anab tuuntali, sɔŋmi musulinsi, sɔŋmi musulinsi.